University Grants Commission UGC da mathau taba information amadi documents sing matam chana pidabadagi Churachandpur Da Leiba Sangai International University UGC gi list gi kakkhre hiramasigi matang da UGC gi Secretary Professor Manish R Joshi na kudek piraga haukiba tang tara manga da thokpa public notice aman hai kumjali singani tara manga ge jun tara manga da Sangai International University ase Manipur lengang na State Private University oina linkhatki maduga iroinana hairiba university gi ming ase Chahi adumake Jun thada UGC gi University gi list da yauki matung tarakpada kumjali singani tara manga lisingani tara taruk lisingani tara mapan amadi lisingani kunmathoi da tangkak manga rak thokna inspection ga mari leinaba information sing tharaknaba Sanga International University da UGC gi maike dagi khangan ki UGC na pamliba information sing University asina pirak tabadagi kumjali singani kulhumdoi gi December tang tara mapan da so cause notice ama thaduna haroiba oina kudong jaba ama piki so cause notice adugi waroldi UGC Act 1956 ki makhada University gi ming ase karigidama UGC gi list gi kakloi doribano haiba wafam asini hariba so cause notice ado Manipur lenga ki Department of Higher Education da su thaduna atubada action lokhanaba amade hiramasigi matangda department ki oiba wafam thamlaknaba khanganki UGC na lokalagliba khongthang asida University amade Manipur lenga ki maikei dagi marik chumba wafam amata phongdorpa laikide maramaduna UGC Act 1956 ki section 2 clause F ki makada Sanga International University hairiba mingase UGC gi university list ki kakthale haiba wafam asi stakeholder amade mahairoi khunai da khanghali University asi UGC gi list gi kakhiba sina UGC na sakhangba degree undergraduate postgraduate amade PhD na chingba course amata tamba yararoi Public notice asi thokpa numit tagi hauraga mahairoi amadi parents singna University asina piba program singda admission tawiganu UGC gi approval yaudana Sanga International University na piba degree amata chanaroi hainasu public notice asina makata na khangalagli